Khepsumla terumlo Radio Nepal. Sewaro Radio Nepal Khamgugen ingsilum Dhankutalam ingbhan kibongba Yakthung thimbe nunamphung o lagokmiba chum Dukharam Manjhi ekyang thimbe ijaksaba anga Sandesh Subba ingwalam konyem o nunamphung thimbe keghemba angkeungba kerek khemlaba khemlama adangba adangma o huksogen hukphang nusurik lungmending lamda kwaro. Khemlaba khemlama adangba adangmase Kurupa yenthapma lendik lisi kumukko kedaba lummiba ingsilumba inghong egang lisi mukang libong asi pemuk dharik ingbhan kibongba Yakthung thimbe nunamphung in FM phangbong yet 106.3 megahertz ba hekelarike Radio Nepal ren online, Radio Nepal Dhankuta ren Facebook page nu Radio Nepal ren mobile app lambang khemma sukte. Nunamphung thimbe togiang thu keghemba khemlaba khemlama adangba adangma sire gotha inge kegotum Yakthung thimbe nunamphung in nuyenre netsien ingbhan pung phuraba yen lendik sumsi kumukpa lummiba ingsilumba inghong egang ingbhan kibongba nunamphung thimbe o anige khemlaba khemlama adangba adangma sinu khiing o taje khige. Hekyang ain Kurupa yenba nunamphung thimbe o negra ani Yakthung Songjumbo sigang kibongbara kyakpa parikpa yamba khare kopmi o tajeng chugumbe. Kubhayem Yakthung sammila tangilaha tondumbe, kubhayem palam khyali hakparya hekedangba penyukha tondumbe, hekyang kubhayem parikpa tenggopha o yamba kejukpa tutugen tummehang yaklagen suhangma nu choknaba tajengha tondumbe. Panugen nuba sammigen samluhaga nunamphung thimbe o habasang yukhumbe. Khemlaba khemlama adangba adangmasi nunamphung thimbe o ain anige thik kombho saba tariba nu choknaba tajeng yukhumbe bawa. Kara khennul tagi lathik panugen nuba e yuma mangi sewaro thamingba mangsewa samlodi khepsum kon samlon samlo tuangwa sammepa Imahang Setlingre hekyang kon samlon kesapa nu sammik kegambawa Chandramani Tumbapo. Sewaro, huksogen chibakang sewaro. Iyuma mange sewaro, huksogen chibakang sewaro. Lasemi seleng sewaro, nuhangwa mui natigero. Lasemi seleng sewaro, nuhangwa mui natigero. Nuhangwa mui natigero. Porokmi yomphami khenero, thumsanggu sokma abire o. Porokmi yomphami khenero, sapma abire o. Sese mani sammang khenero nusikum ningwa abire o. Sese mani sammang khenero nusikum ningwa abire o. Eyo mamange sewaro uksugen chibakang sewaro. Eyo mamange sewaro uksugen chibakang sewaro. Chamjamlung phoktanglung sewalung heke chamjamlung sese agate o. Chamjamlung phoktanglung sewalung heke chamjamlung sese agate o. Labhak sing pirim sing yodang heke ajuni ingman abire o. Labhak sing pirim sing yodang heke ajuni ingman abire o. Eyo mamange sewaro uksugen chibakang sewaro. Eyo mamange sewaro uksugen chibakang sewaro. Khemlaba khemlama, adangba adangmasi, allo agepsumlo abot Radio Nepal khamgugen Ingsilum Dhankuttalam Kuruppa Yen-o Ingbhon Kibungba Yakthung Thimbe nunamphung. Kuruppa Yenba kon Yakthung Thimbe nunamphung-o ainba tarewa tum samiksaba imahang seling. Khune Nepal nu namdha sukhimna kotnawaro yorik parikpa Yakthung samluha lotu surusiangwa. Khune thik samlu saba rokmen nuba sapsak saba ichhapanu ingsapangwa. Khele chugulle anige khune nu nechi na lau tajing chugumbyangwa. Kibekpa Kuruppa Yenba 11pa na lau anige tare imahang setling nu Yakthung samlu hekyang samikre kopmiu tajing chugnangwae. Ainba 20pa na lau chum Bishnu Singak Limbure khune nu Yakthung sapsak panda hekyang sakthim hekdangba parikpa thokphiau tajing chugwangwa. Alla khepsum kon tajingin. Namdha Sukhimlam samlo saba tum sammeppa imahang setling Limbu adangba yammuang kong nunamphung thimbeu lamdakwaru. Adangma, Bishnu adangma yori yori nogen sewaru. Konnuile tagiba thimbeuang 11pa lako tajeng poksa chirangwa anchi inmeni. Kheng tajeng-o anchi yorik chen kong samlo samikre Yakthung samlore pan hao kopmiu tajeng khesi meni. Keng ala ainba tajeng-o samlo nu suri we we yorik pan hao tajeng chuksu dangba ngani wa chugongwa. Kere khemlaba khemlama adangba adangma hariang mehepsuro miak ile. Yorik tajeng ha khemmaren ningwa ang mejugongwa mebi. Khele chugule kerek nule tagi kong samlon tagi te menule tagang lathik yammuang mang samlulam kong thimben heksing chukma ningwa wa adangba. Pongonu, adang pongonu. Ala pamne ki ikla sigang samlo sigang sammepma sukmede nen korasang, oke, thimbe la ro sammetunggonu adangma la. Pong pong adangba. Atin sammepma lu adangma re lacha pate abrangina. La suri ang kelo tongwen adangba mni Padma Shri Sodhungen Bibi Muring lare saptubai lo e kong samlon. Uru la suri nang waki. Al khune kuning wa su o kong samlon sang pokhe. Ken la suri mepnan sammet susa suna. Pong adangba. La suri phung tagi chimjim ningwa chugummang. La suri phung tagi chimjim ningwa chugummang. Namle uti phiringling ladung semi Adummang namle uti phiringling ladung semi adummang iksa khambe khemduraro sewa chogiro. Iksa khambe khemduraro sewa chogiro. Lasuri phungtagi. Lu adangma kombahara sammema boksema. Pung pung ala yamileng ambinan mini kere khemmaning wa. Wasang ala kong YouTube ong khemmago sukte meni. Adangbaran Imahang Setling mepnaba YouTube channel ang wa meni. O, adangma, Imahang Setling Official wa mepnadik wa do. Khe uang pikmang khemma sukte. Ala akhirik ani go yarik samlo ha ande abatumbe kong thiksigek palak go ta aja khisipa kusing. Sugom samlo ha arok togang mebe ang mek meni ani abanggen samlo ha mama me ipa pungile. Kong mang samlo go wame ho pam sang pung meni. Khale jugle oktang ba samlo ha, we we samlo ha ang kelo tumsim roi pung, ala keni ba kele ba kesuk pare meni. O, ro adangma. Hekeng kong samlo re pan meang alsang menjut le wa. Anche yarik ta jeng aja khesi kong thiksigek palak o la ain ba ta jeng o angka hen sen done phele. Yarik khomen yechi kusing samlo sung ha kelo tule ba itnim ha pa mele meni. Kon, हजुर, हजुर। Yarik chen Sikkim record ke jogusi, Nepal record ke jogusi adangba? Yarik tongba ko lathane chije yo ani Darjeeling chogung sing membin. Sumsi eke je Darjeeling chogung sing, Darjeeling ba khen recording studio chogung sing. Sumsi bele album men samlo rok, hekeng wi kerek album je Kathmandu chogung sing ma, adangma kerek Kathmandu chogung sing. Kong wi ereng Kathmandu me bhanang record me jogu ba angka nisung ang wa, meni kong hen wa, wi mendang mana pan hen wa adangban khet nanu kot na? Mekon je okhe bokhe, ala ko yo, Darjeeling ang me jogusi chokma je, koro kosto je huncha bhane, anige lagi je, ala, togi, anige nule togi bare sam kero bare, ani sodungen bibung la adangba hangsire kere khene Kathmandu me phereng me jogusi membin. Hekeng yamu anige ang yole kona sukhim yung yang je khetna ba samlo khepsum sim level je Kathmandu recording me jogusi samlo khemma khosumbe, suktumbe, membin. Hekeng yamu khe yo chok pek mang chok ma level je ala anige lagi, cheo je manga je manga ho membin. Kore yambok chok ma je ache soj pong la sa adangma khe yo je. Hekeng ko Darjeeling lemang Darjeeling yo meni bangar anige ala yo, Calcutta lemang Siliguri lemang yo yo pek ma bong khe yo pek ma level je pan tajeng myak medong nen ba it nimpong anige je Nepali menjung nen recordist ha membin. Hekeng je recordist menjung nen Nepali ha. Hekeng je tapai hamro ka anige akhi bele je kon, Yakthung samlo samme me lagi, Nepali samlo samme me lagi je Kathmandu yo pheri nige level je khe je recordist ang kuba kuba je Yakthung ba miung membin. Hekeng arrange ke jok pang je praya praya Yakthung ba itum mede, hekeng je samgiro bang praya Yakthung ba itum mede. Ale jol anige la je sari ke sohoj, sohoj sobo pong be adangma. Heke le jol je praya angke khe yo pheri ke. Heke kara usuru pong ba panjen kon, ani maban le pane bokhe i akhe adangma? Maban le pan, ekdamai adangma o, maban le pan, maban le pan. Maban le pan bokhe. Men le, men ifo kara ka ala lagap ka ku o, nule ko khetnai nuba wala ba akhe adangba? Lagap ba. O, men, lagap ko nuba e chok ko yo lemang pek mani bang Kolkata, Siliguri lemang Mumbai lemang pek ma chok mani gor sekhai nuba bong membin. Kora maban in se medong nen ba je. Tong medong nen meni. Yambok chok men so suru mebong nen ba mana. Kong Yakthung samlo oi career chogung kelo ba kusang sammeppa sammepma ha wensa ha hen ke metusi adangba, hen suja ingdong athaba hen pan ke metusi? Ala kon kusang saha jen angka thi metung sing be bele mebi adangma. Yakthung samlo sam ik lemang togi kebo ba kethang ba rak bapa angka ang Yakthung samlo sammetung, angka ang Yakthung samlo saptung, angka ang Yakthung samik huptung chogung kero aba kusang saha jen angka thi metung sing be bele jen. Ani Yakthung abangi thim thapla sigang ba, abangi Yakthung thagi dim ba, pa mana abangi ani Yakthung sakthimi ba, samlo ha mendong dong yori yori sammetum sim membi. Hekeng je ani abangi palama, hakpari ha, khyali ha, tuwa ha, tam oki ha, sammetum sim. Atin samlo le jai ani suangin hingma suk. Atin samlo samik le ani suangin kusing nima suktu. Khen keba samlo ha samme masi, khen keba mung munglaha ang mungmasi, keha mungmasi membi. Hekyang ani Yakthung samlo mo abange munglaha yakmasi ang sammik chokmasi, hekke pung nibang gara jai ani sammetumba Yakthung samlo hare, ani sammik ajomba Yakthung samlo hare, ani asaptumba samlo sutla hare, Sakthim hing, ani Thingga hing membi, ani Thakyu Dhiminang hing membi, hekyang ani Sakthimiba samlo sammeha ang mehing, ani suangino hing kero aba je angga itnim chongawa, khele khagon ai itnimine gedhangbara ke pa Yakthung samlo sammik lemang kerapa kusong song saha angga muingnu Suja Pirungsinglo, Bisnu adangma. Unsun adangbare samlu kehik tuba yemmang dho. Allu thak kekerele kheng yemnu kong yem o akhidangba panha mini, wisma panha tahikte tong male thong male mini. Akhidangba phorok pon khude. Konjai akadangba be phele. Unsun nule allo suma mo jen yoriki kureksin tiangwa phorok membi. Khenje thi bele unsun anige samlo sammepnu wa mnale, recording joknu wa mnale bela jen studio pekmang recording jokma, musician ha nu tumma, recordist nu tumma, sariki kejaba waya thyo thiang bele. Studio recording jokse pekma nu, pekma bela le je togie pekmang recording studio time tongma porne membi. Hekeng musician na umasi porne membi. Hennang tummaseng umasi porne. Allo heke mobile hopte, Messenger, WhatsApp thi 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 ang hopte membi. Hekeng instrument ke mungba musician ha umase lagi je studio tama, hekeng music mungma lagi je khunchi musician ha tummasi porne waya. Menni bangor je tumui e membong na waya khembela membi. Allo sari suruba saba baba gonun adangme thiang bele recording studio pekma, recording jokma, instrument ke mungba ha, musician ha membi studio e menda nensang WhatsApp lam memukhong am haksang pokhe akhen go menni bangor thema be ala khen domi memetu membi khen kerek mobile e khen Messenger u WhatsApp u haksimang samlo husingmang allo go khodette membi. Koro unsun jen hekidangba hoptema angga aya mile je nambai kejabo e yambuk jokma yam khembela je samlo mang cassette ha lomasi porne, CD ha lomasi ang je kuma ang pangbe pangbe temasi porne, songmasi porne waye membi. Hekeng allo heke YouTube ang hopte khen yemle membi. Hekeng allo heke Facebook ang hopte thi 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 ang hopte. Suru ang ba mele pravidhik rupe mo je unsun angga aya mile je sarik chare thume membi. Allo je khen kere saba ba pokheng wa suruba pokheng wa membi konje allo lati pravidhik pan pokhe membi. We we go aro samlo sammikle kureksing go emba jai ko pomo membong wa korosang allo sammikha nomba allo kusong kusong samninga sammikha allo ba e kusong sahare samme metba kusong samlo ha o nomba kureksin tiang wa pamna unsun unsun je khen aro rap song mepna haji mehupte allo je Yakthung memong kedang samlo ha yori yori ta mek tiang wa kongo allo Yakthung samlo re lacha khoi ala thobo e pa malabe samlo sammiklen kureksin je okodongba wa membi. Pravidhik pan o je anden patung adangma. Unsun je kedangba samlo ma yambuk jokma chare allo je suruba bokheng waru. Hekeng adangba ala yorik Nepal lang kini songwa Nepal la je engke phereng kini songwa ko oba Yakthung ha Limbuan pangbe Yakthung pangbe ker kini songwa hekiri ke adangba go sa khena kewan singe allo ang khenai kewa meni kebangbe khenai pokhe meni. Hajur. Kong na ko na, na ko na kewa le okhe kini sule ani Yakthung samlo, ani Yakthung Sakthim ha, ani songjum ha, akhidangba kini su adangba? Angga itung bela go kotna lunu le khenna e yori ni sungsing thim ha go membin. Yakthung thim thapla go Sukhim nu leng yori khenna Limbuan laje u mewa aba angga je itim ponglo konje angga abangi ai itim lo wera abangi itim jogu wera kedang mini su kheng kon kambe. Mini an kora angga je angga ni sung le bela je Sukhim nu le yorik je Yakthung bare thim thapla re pana pokhe, Yakthung bare samlo sammik le pana pokhe, palam mare pana mundung le pokhe, Limbuan e yak ma, Nepal la je Limbuan e yak membi. Kotna ang nige yo je, abangi anige kwan ko thum chogi ge, hu asi ge, kotna je aki be bele, yorik tongba mikpu la panang wa membi. Hekyang konje anige na yorik tongba Hindi re panang pata, hekyang koro kotna je aki bele, anige sabla hu sing men je, tho university dak je khu sum bere kotna Sukhim la je je, yamba pan lo. Khena Nepal je ho, kotna Sukhim la je je wa aro. Nicham lepsang khena togi wa. Togi wa, sarike konje anige Sukhim je, ekdome konje Lungma hanghang nara on on pa masuk tembe, anige sapla nima je, Yakthung Sapon sapla je, university daik che angge nima khosumbe. Khenggo ala yukpho re phasing ke beri, meni? Payam yamba, payam yamba kon sukim yukpho le phasing ke tangwa ma. Ha, ha, ha. Hekyang ala mundum, adang mari ba tibisi samlo, samik mundum ma ajai. Yorik tangba je khetna mundumi ba ten hang khetna mene racho, membi. Ha, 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 ha. Samlo lungdung mepna ha, khetna mene racho, hekyang ke phungwa jang mundum le pa na to, ani men chayam kok ma na ha mene racho, membi. Ha, ha. Hekyang manggena lungdung ang hetna yorik yorik mene racho. Ille je, ala, yorik tangba je khetna mene, kora khetna ba khen, yami are khen akhemba mere su, meni su, akhemba megu tigra pani je yamba pan bo khira adang. Sekhai ningma kedaba pan kedondo adang bare. Yamu samlo ayang si adang ba. La, konje, adang bare kibatro, kibachiba, ande koningkang itungba, samme tungba, samme mako tungba, samlon, membi. Konje ani, sodongen, Iman Singh Chemjong hangre samme, saptuba samlo, membi. Hekyang konje abudahang Yakthung mepna sukim suma, adang bare samme huptuba. Hekyang kon samlon jen phedakma, phedaphangma, Sita Singgoknu anchige samme tisige baru adangma kon samlon membi. Kon samlon angga samme ma Tomsing Chokaro sula thangdak mo mebung bi korasang lepmi nakaro togi. Pung, pung, tom ma kisuk to adang ba. Tagerago ningwa phume suyenugo asuyume cha itangme kibak tungmo kena wagen cha ichaben ke abugen sanu pendi uksunugo sewa chuka, o mange sewaro, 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 o mange sewaro. Luru adang. Yeri eri nogen adang ba angga phasing pima mesuk nemba, yeri lepmi nak, ala iklanang meget nem meni, koro sarige ningma sigam lam mangin imaro meni, ani mundhumin imaro kong samlon kedundu. Kere khemla ba khemla ma, adang ba adang masi alu ani nunam phungthimbe kon kurupa yan ba nunam phungthimbe awa hekeng ai namdha sukim mang khalam ba, tajeng sire yaksige ansige tum samme pa, hekirike tum samlo saba samik saba imahang se linglimbu kara alu. Khune okhile dik nisum piring la yak ele khune samik saba rak medu. Khune thik sapsak saba angwa ye yambok ha uhuk thek tu angwa henang bale khune yambok chuk male su suk tu ba khele chugule meni. Alakong, samik le mang ba panen, yari e ajak khetsu meni mejuren koro sang we we thimbe ajak sumbai wa. Alakong na ko sapsak le mang la angga panen tundung adang ba. Adang bare ko kong kheda ha meni pang kheda ha hikirike, sumju ha kesap tongwa hikirike samila ha kesap tongwa meni. Thik lengo kong Kirat Yakthung Chumlung Lalitpur le akhe kong nanbo thik chugong we na kong kheda sa ma o kheno ke nandong we meni adang ba. Khenje uru adang ma, ala adang mari kibatuk desa angga niwa itung sa arung khen kheda nanbo pokyang waye membi. Khenje koyemba kheda nanbo kira ba je konje 2060 le pan lo, 2060 le pan ba. Kirat Yakthung Chumlung lam ba je tongjemba pokyang waye konje koyemba kheda nanbo bang me ba tong khe o je anggang lo lar ngo waye membi. Kyang je khe khen nanbo je angga je, thiksige ba pokhang wayang. O, khen kheda an le guming je amma re guban wayaro adang ba. Amma re guban meni alu ko kino me ne laba meni. Alu ko ni wa sigang me ne. Pung, we thimbi o kheng wai meni. Hekeng kon nusuri adang ba kheda ang hekeng kong hinja samila hang ke saptu dang wa khepsung meni adang ba. Kong. O adang hinja samila lachana ti saptang wa khen ani, Nepal suma khen ani khema be pathyakraam thimi mette be khen sapon sigang mia membi. Saplon pok seng wa meni khe yuang. O, saplon pok yang yakpha sumsi u, hekeng yakpha lisi u, hekeng yakpha ngasi u, hekeng yakpha nusi tuksi ung la seng yak kira do adang ba. Hekirike adang ba kong kheda le mang pokhe, samila pokhe, sumju le Semphang pokhe. Kiri kong sappi mema pokhe mani the pa ma संस्मरणात्मक लेख angke saptumuba adangbare hoi. Yorikke mewa nen, ja ja lesungba nisungba saptung seng mo abe adangbare. Mena ke sa kong lisi ngasima. Okheri kong je samlo, meni kong sam ik lepsang lam tadi kehek tui akhe kejuk tang dosa kong lepsang ang pan ha kele song we adangba. Angga konje akhi bele je chuktang lo nu je angga ahi himmo je anna, abangi anna Bishnu Seling je khuni ang ek samila kesapa, keda kesapa waye membi. Ekyang khuni khen manggenna sung mepna lacha sokpe warin Soklingdop ang waye khuni khen bela unchun sumayem angga chuktang. Ekyang khuni anna je Soklingdop ma waye bale jole je yori yakthung sapana je himmo mede ma. Ekyang je yorik porikpa sokpe waha sapana himmo mede. Ekyang je khen sigang kyakpa sapa waha kobita, kotha, nibandha, angga ang nirungsing khen jemle nirungsing. Eke sing nirungsing lo terungsing le bela je angga ang kheyo lam je angga yorikke nehini akhosung pa mana angga ang sapma asra dange, ekyang je kon sa oke sap male sammila pongla cho, oke sap male kheda pongla cho, oke me male je ken niyatra, sansmarana pongla cho. Kero aba je kheyo lam joji pan hu ang singlo terung terung membi adangma. Ekyang je yamu khen kona ani Nepal pherang je khen ani Pragya Amar Tumyang adang mane tume sige. Ekyang khune lambang khen niyatra sapmare lagi je yorikke pongla hingla khosung khune lam yorikke idea khosung sing membi ekyang pheri abangi angga sapma asra githang ba we were nirung le bela je ekdamai kon ani balle nak tuba khen thema bipukhe, bidha pukhe membi en sansmarana je. Ekyang saptung singlo, terung single, huang singlo, pegang le bela. Oke, sumsi lisi, oke, saptung sing ma aba, rappe adang ma. Emba, lesung ang saptung sing pa membi adang. Me ada yari yamba uhu kedak tu enang bala, kihu singla ke bele yari eri henla heti nihi ningwa ke husra ke de eru heke gara meni adang ba. O adang ma, o adang ma. Heke chuk ma kehek tu. Heke ala kong ande pana ke bato na meni ala ain kon thimbi in yamin pek ne pa puksa le chuk le adang bare ke saptu ba kheda ha meni. Heke rike tang tang sa ala sammi la go kheman ningwa we sang khengin pung ma mesuk ten ain. Kor sang haba kong panu adang ba ande ke bato na adang bare kong yakthung saplep u kong Pathyakrm Bikas Kendra re lo tu ba kong yakthung saplep u ang adang bare nyomba lok fawa bhanga khepsung ang wa. Heke rike haba khelam kelom ba ani pan wa na. O, ani pan. Yakfa thikang do, yakfa ngasi tharik adang bare kheng nitsa pha u adang bare ke saptu bai kong sapsok ha sammi la ha de saplon me buk seng ware chameni. Hajur, adang ma. Al kong lepsang adang ba Sikkim sa ke wan sing heke rike haba kyo sapla ke niru ba chogule khe yo +2 thali ko yakthung panda la mei sapla ke niru meni adang ba. Nirung, nirung, +2 thali. Al khel chogule ani kong kon sok sok lepsang ang adang bare yombai itnim ke gotu ma kele su keni su kong lepsang. Al kong akhewa ala Nepal nu lego ala khena sari ke togi ke we i meni. Hekyang adang ba ala Nepal u ande pa mani wa muchung ba kong temuki radio hetiang yakthung ba thimbi ha ija ke jogu RJ pa ma meni. Heke rike kona tumdong ong ya ba ke jogu ato to ya ba ke jogu ba itnim ha wa kheng tangsa chek se sare na adang ba. Adang khen ala angga 2060 le je khen ga Kirat Hekung Chumlung khen kheda nanbo, angga aje thiksige pokhang aje khe yu Kirat Hekung Chumlung je angga yungang khen tan chupa mepna sokpe ware je, alu itung le khe khen soh sompadok pha Soklingdok pa bi kita sombadata ti gi i yu yungang tongbe sumsili sang khe yu tongbe sumsili sili si ta ong yambok chumo ki sirung. Sirung tongbe lisi yungang khe yu. Hekyang tancho pare yambok tongbe lisi da yungang he yu, hekyang je molam kha khen yem le kona ani radio HBC mepna waye membi. He yu je khen somachar bachok memetu khen bela, khen somachar bachok le yambok he yu. Tongbe thikte chogung ma he yu, HBC yo. Yakthung panda o. Yakthung panda o, yakthung panda o, en chogung. Hekyang egang yammo khen ani Nepal Television lon khen tumdong gira thimbe wa khe yu tongbe thikte yambok chogung. Aro sang ta na khen na meni? Ta ro aila, enga lerung ba, yori pokhe membi. Sagar Subba adang banu nisis ang dembe alsang wasi. Angga ajai khe tongbe dikte chogung, hekyang ani sakthim mepna thik waye khen Nepal Television lame khen je usen dong pokhe khe yu ang tongbe dikte chogung ma adang ba. Yori yori yambok chuk meren kona ing sapa ang ke buk seng yambok ke juk resa meni, heke gara kona sap sap sok le manglak mentung ala. Le yori erik ta ajeng ha ningwa wa, yori nihi ningwa ke gotu, itnim ha ke gotu, ala khengkere ko yu ta ajeng ma oga mejuren meni we we thimbe ong adum bai wa. Ala thimbe kunum o yammu angga yori en peli fak neng wa samlo merem pa ang yammu latik sam ke lut ke saru adang ba. Lu, pong ngonu adangba, samloma, sammema khoda tila, chali chali samme tungde sung ngonu adangba. Sarik nuba adangba. La, khen peli phakne tare men gero ben men di. Pong adangba. Kheng nuba cho kheng pat saren adangba. Samme tene. Peli phakne tare me hukchu chibakle. Peli phakne tare me hukchu chibakle. Kokma phangjam kaksu i. Peli phakne tare me hukchu chibakle. Peli phakne tare me hukchu chibakle. Kokma phangjam kaksu i mimji melle. Kokma phangjam kaksu i mimji melle. Lura adangma. Yari edik nogen adangba nuba ke ikla u en yarik samlo akhemma sukna konnule tagiba thiksigekba, nunam phungba na la uang adangba ne edik samlo akhemna ba e waya meni hikerike, Imahang Setling official channel, YouTube channel uang, ome ma ang khemma sukte pai wa meni. Kong nunam phung thimbe ba kong, netsi na la u adangba re yem agvire alu Sikkim lam keba nu keak meni. Kere khemlaba khemlama adangba adangmase alu ani nunam phung thimbe o awa kong kurup payan ba nunam phung thimbe o tum sammepa sam ik kamba hikerike sam ik saba, Imahang Setling Limbu adangba en ko yo tori waya pa mabung henang bale kong thimbe kunum o agere amareng wa yamu thik lengang, Lot Lot Rok Sikkim Kalakar Bharosa Sammelan 2025 lamba renowned singer faang, thik thumgo keang suba o yeri erik hangse bona bine sige adangba. Yori yori nogen adangma keang, angga lamang, kon, nunam phung thimbe ijak, tangma, Bishnu Singha adangma nu sosori, adangma re khe yo, kapla mi ba chumdeng ha yori, ka chumdeng ha o, yori yori nogen sewaro tondung nu adangma sewaro. Sewaro nogen adangba. Nogen sewaro adangma. Khemlaba khemlama adangba adangmase nunam phung thimbe o tagi tum sam ik saba Imahang Setling nu chum Bishnu Singha Limbure chuge chuba tajengin aghepsum. Konnu sorik ainsma nunam phung thimbe lam semma ang pik mayem pokhyang wa. Lagok miba chum Dukharam Manjhi hikyang alo tharik thimbe kekhemba kerek khemlaba khemlama adangba adangma o yori yarik nogen wa. Kedaba kurupayen ainba yem oi nunam phung thimbe o yammo adumba iwa. Khenyen dharik Amar Tumhang re saptuba nu ainba anitare Imahang Setling re samik huptuba hekyang Sita Singok re samlutuba kon panugen nuba Yakthung Laji Limbuwan thamingba samlun lerunglo ainba nunam phung thimbe lam anga thimbe ijak saba Sandesh Subba ingwang semui naka asewaro. Yakthung Laji Limbuwan asok mare kungma sam. Yakthung Laji Limbuwan asok mare kungma sam. E sang si e sang alungma o Limbuwan. E sang si e sang alungma o Limbuwan. Yakthung Laji Limbuwan asok mare kungma sam. Yakthung Laji Limbuwan. Sawa lungbung lungbung o, sawa lungbung lungbung o. Sawa lungbung lungbung o, sawa lungbung lungbung o. Manggenna lungbung keneba. Manggenna lungbung keneba. Yeka pangbe pangbe o, yema samba kedaba. Yeka pangbe pangbe o, yema samba kedaba. Laje tokpa thangbenha, phaktang lum phaktang kegopa. Laje tokpa thangbenha, phaktang lum phaktang kegopa. Sanjum sema menchinha, menchaem omleng keopa. Sanjum sema menchinha, menchaem omleng keopa. Tabu singbung singbung o, tabu singbung singbung o. Tabu singbung singbung o, tabu singbung singbung o. Mangnuk nu mangdhan keneba. Mangnuk nu mangdhan keneba. Ko ichang phang phangjang o, khasam hangyuk kebopa. Ko ichang phang phangjang o, khasam hangyuk kebopa. Togum thumsam sireha, yaklung nu yak o kedhangba. Togum thumsam sireha, yaklung nu yak o kedhangba.